C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía dzi. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Seonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Ida akpe na Mawu. Nous remercions Dieu. Ame yi gave mía nu le zã ya me. Celui qui nous fait grâce encore cette Be nuit. míaɖo to yeƒe nya. D'écouter sa parole. Eye kele nya yi ne nana agbe. La parole qui donne la vie. Eye nana míaƒe luʋɔ anɔ dedienɔnɔ me ne Aƒetɔ. Ce qui permettra à ce que nos âmes soient en sécurité pour le Seigneur. Woyɔe be agbe ƒe nya. On l'appelle la parole de vie. Mawu ƒe nya. La parole de Dieu. Aƒetɔ ne yra mí. Que le Seigneur nous bénisse. Eye tanya yi nu míaƒo nu ku ɖo zã ya mea ye nye kplɔla. Et le thème qui va retenir notre attention cette nuit, c'est le berger. Kplɔla. Le berger. Eye míakpɔ bena ne woƒo nu be kplɔla. Et nous allons voir que quand on parle de berger, gɔmesese le si. Il y a une signification bien donnée pour cela. Ye gɔmeɖeɖe le si. Il y a aussi une explication appropriée. Ye kplɔla geɖewo nana anyi. Il y a tant de bergers. Ne mígbe le anyigba ya dzi. Sur cette terre que nous sommes. Ame ɖe bɔ mí ɖe teƒe ɖe. C'est quelqu'un qui nous a rassemblés quelque part. Ye be le ŋkɔ na mí. Et il nous dirige. Dena gbe asi na mí. Nous donnant des recommandations. Be míawɔ ɖe dzia. Que nous devons obéir. Wola yɔe be kplɔla. La personne en question sera appelée berger. Ame ɖe na ƒoƒu ame. Quelqu'un qui va rassembler les gens. Anɔ ŋkɔ na ameawo. Et sera devant ces personnes. Adena gbe asi na wo. Qui leur donne des recommandations. Bo ne wɔ ɖe dzi. Afin qu'ils obéissent. Woayɔe be kplɔla. La personne en question sera appelée berger. Eye míekpɔ be kplɔla geɖewo le. Et on peut constater qu'il y a beaucoup de bergers. Eye woate kpɔ kplɔla baɖa. On peut voir de mauvais bergers. Ye ŋɔŋlɔ kɔkɔea na mí nya be agbatedɔwɔlawo. Et les Saintes Écritures nous informent sur ces personnes de mercenaires. Eye míagbakpɔ kplɔla nyuie le. Il y a aussi de bons bergers. Ke la yebe kpɔɖeŋu míakpɔ le zã ya me. Dans les hommes nous verrons cette nuit. Ye nye míaƒetɔ Yesu Kristo. C'est notre Seigneur Jésus-Christ. Woyɔe be kplɔla nyuie. On l'appelle bon berger. Eye míakpɔ be ye hã ƒo ƒu yeƒe alẽwo. Et que lui aussi il a rassemblé ses brebis. Ame yiwo ye hã kplɔ wo yɔ wo be alẽwo. Ceux qu'il a rassemblés, on les appelle brebis. Eye tsã le woa nu. Et lui aussi les dirige. Eye be ɖo yeƒe gbedeasi tsɔ nana na wo. Il a ses recommandations à leur donner. Elabe mi ɖe kplɔla gɔme be. Parce que nous avons expliqué le berger comme étant ame ɖe la ɖo teƒe ɖe. Celui-là qui mettra en place un lieu. Eɖanye dɔ ye o. Que ce soit une entreprise. Eɖanye nusaƒe ye o. Un lieu de commerce. Axɔ ame ɖewo aɖe teƒe ma. Il va embaucher des gens chez lui. Ye ba nɔ gbe dem asi be woawɔ ɖe yebe gbedeasi dzi. Et il va donner des recommandations et que ceux qui sont ses subordonnés puissent l'obéir. Míkpɔ kplɔla mɔ geɖe kple ame yiwo le kplɔ le anyigba bliboa katã dzi. Sur la terre, on peut retrouver de tels bergers avec ceux qu'ils dirigent. Mídza ƒo nu ku ɖe kplɔla ɖe hã ne kpɔ ŋusẽ le gbɔgbɔ me. Maintenant, nous allons parler de quelqu'un qui est berger, mais qui a son autorité en esprit. Eye tsã ƒo ƒu yeƒe enu yiwo keke ba kplɔa ƒu le gbɔgbɔ me. Et lui aussi rassemble tout ce qu'il va diriger spirituellement. Eye ame ma ye mi kpɔ do dzesi be woyɔ be kplɔla nyuietɔ. Et c'est celui-là qu'on appelle le bon berger. Elabe nu ye ne do tso gbɔgbɔ mea. Parce que ce qui vient de l'esprit, enye na nu ɖe yi ke ŋutilã mete kpɔ nɛ o. C'est quelque chose que la chair ne pourra pas le voir. Ŋutilã mete nya nɛ o. Et la chair n'arrive pas à maîtriser cela. Vɔa eya nya na ŋutilã. Mais lui connaît le charnel bien, la Dzena chair. si. Et il arrive à le détecter. Eye gbɔgbɔme ye nu nyuiwo kekeake wole. Et que il y a que de bonnes choses dans le monde spirituel. Gbɔgbɔme ye nu nyuie yiwo keke le Mawu sia, Mawu ƒe gbɔgbɔa, enu nyuie yiwo keke be dzra ɖo ɖia ye me ye be ɣla le. Oui, c'est dans le spirituel du monde de Dieu. C'est dans l'esprit que les bonnes choses que Dieu prépare ou bien réserve, toutes ces choses se retrouvent là-bas. Eye nane woakpɔ kplɔla. Voilà pourquoi quand on veut parler de berger Ado dzesia. et détecter un berger, Menye be ne wogbe kpɔe le ŋutilã nu. Ce n'est pas juste une vision d'apparence. Woyɔ nyikɔ nɛ be kplɔla. Charnellement, on l'appelle berger. Eɖo teƒe ɖe. Il a mis en place un lieu. Ŋutilãtɔ ye ma. Voilà, c'est du point de vue charnel. Eɖo yebe nudodowo. Il a ses accoutrements, bien ses vêtements. Eɖo yeƒe atsɛkpakpawo. Il a son autorité. Yebe tɔtetewo. Son autorité. Eye eɖo yeƒe enyawo. Il a ses paroles. Yebe sededewo. Et ses lois. Eye eɖo yebe kesinɔnu yiwo keke bazã le fi ye be le kplɔa. Et il a toutes ses richesses qu'il doit utiliser là où il dirige. Le ŋutilãnua mi kpɔnɛ nenea. Charnellement, on observe ces choses. Ne nene ƒe be kplɔla gblɔna ame sia ame nɔna wli dzi egbɔna lo ekɔ yebe ʋu va ekɔ yebe enudodowo va yebe nya va ne dɔwɔƒe ya dɔwɔviwo keke wozina ɖoɖoe wonana anyi kple wodze ne me. Oui, à l'arrivée déjà du berger, et tout le monde crie, il est là, il est venu avec sa voiture, avec ses vêtements. Et une fois qu'il est là, tous ceux qui sont engagés par lui, tous ceux qui sont sous son contrôle là-bas, tout le monde est calme, tout le monde maintient un respect à son égard. Azɔ Yesu Kristo hã be kplɔla yi ke be nye ye míayɔe be kplɔla nyuie le zã mea nu kawo mi dza kpɔ ne ye tsã. Et maintenant, Jésus-Christ qui nous appelons le bon berger dans le monde spirituel, et qu'est-ce que nous verrons à ce qui le concerne? Nu kawoe la ɖe fiɔ ye míanye be enye kplɔla nyuietɔ. Qu'est-ce qui va refléter ou bien quelles sont les choses qui vont refléter le fait qu'il est le bon berger? Nu kawoe mi dza tsɔ do dzesi ye be kplɔla nyuietɔ nyenye. Avec quoi nous allons détecter le fait qu'il est bon berger? Tutu gbã nu ye míakpɔe yi nyi bena. La première des choses que nous allons voir, c'est dɔdasi ye na kpɔ ŋkume na ame yi woyɔ be kplɔla. Et les responsabilités qui incombent à celui-là qu'on appelle berger. Ekɔna ebe agbe bliboa ɖo na anyi. Il donne entièrement sa vie. Ne ame yiwo be le kplɔa. Pour ceux qu'il dirige. Ekɔna eƒe agbe bliboa ɖo na anyi. Il donne, il dit surtout sa vie. Le dɔdasi ye ne kpɔ ŋkume nɛ. Pour la mission qui lui revient. Hafi woyɔe be kplɔla. C'est en cela qu'on l'appelle berger. Ne míekpɔ Yohanes ƒe agbalẽ tame woa. Quand nous lisons dans Jean 10, Axlẽ nu na mí. nous allons faire la lecture dans Jean 10. Puis amewo evea. Le verset 12 en éwé, mais en français, c'est le verset 11. Le verset 11 nous dit ceci. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Amen. Le verset 14 nous dit, je connais mes brebis et elles me connaissent. Amen. Amen. Ne míekpɔ Yohanes ƒe agbalẽ tame wo tso kpukpui wuieve axlẽ be, nyee nye alẽkplɔla nyui la. Alẽkplɔla nyui la tsɔa eƒe agbe ɖoa anyi ɖe alẽawo ta. Yesu Kristo gblɔ na mi be yee nye alẽkplɔla nyui la. Jésus-Christ nous dit qu'il est le bon berger. Alẽkplɔla nyui akɔ ne eƒe agbe ɖe na anyi ɖe alẽawo ta. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Leke Yesu Kristo kɔ eƒe agbe ɖe anyi ɖe yeƒe alẽawo ta ɖo. Comment est-ce que Jésus-Christ a donné sa vie pour ses brebis? Leke be kɔ eƒe agbe ɖe anyi ɖo. Comment est-ce qu'il a donné sa vie? Ne míelé ŋku ɖe Yesu Kristo be agbe kɔ ɖe anyi ŋutia. Quand on observe bien le fait que Jésus a donné sa vie, ebe meva xexe sia me. Il dit, je suis venu dans ce monde. Ɖe ame aɖe ƒe ŋusẽ me mezɔ va. Je suis venu dans l'autorité de quelqu'un. Ye nye etɔnye. C'est mon père. Edɔm ɖe anyigba ya dzi. Il m'a envoyé vers la terre. Be mava ɖe anyigba bliboa. Afin de sauver toute la terre. Luʋɔ yiwo keke le anyigba ya dzia. Toutes les âmes qui sont sur cette terre. Mava kɔ nye agbe ɖe anyi na wo. Que moi je donne ma vie pour elles. Yesu Kristo be agbe ɖe anyi agɔme ye nye be. Le fait que Jésus a donné sa vie signifie. Nu yiwo keke Yesu Kristo he va. Tout ce que Jésus-Christ a amené. Ke alẽawo menya o. Et au moment où plutôt les brebis étaient dans l'ignorance. Womenya ame yi ke Yesu nyi o. Et les brebis ne savent pas qui est Jésus. Womenya egbe le kɔnu nɛ o. Ils ne connaissent pas quelle est sa voix. Vɔ Yesu Kristo la do dzi. Mais Jésus aura le courage à persévérer. Akɔ yeƒe gbe ma. Et avec sa voix en question. Aɖi tsa. Est passé par-ci par-là. Akɔ yeƒe gbe ma. Avec sa voix. Adi alẽawo. Cherchant les brebis. Eye magblɔ be yeme alẽawo mekpɔ nya yi o ta yemado yeƒe gbe o. Et il ne va pas se dire, étant donné que les brebis n'arrivent pas à le connaître, alors il ne va pas parler. Egbe ma ye nye gbe ka ye Yesu tsɔ va? Et cette voix, c'est quelle voix Jésus a amenée? Ye nye nyanyuia ƒe gbe. C'est la voix de la bonne nouvelle. Yesu Kristo va bena Jésus-Christ est venu en sorte yeagblɔ nyanyuia qu'il puisse prêcher l'évangile ne yeakpe fu et souffrir, ne yeaɖu aya endurer des souffrances. ne yeakɔ kplɔ luʋɔ va ye Avec ɖokui gbɔ. cela, amener les âmes vers lui-même. Yesu Kristo ɖi tso dziƒo va Jésus-Christ est descendu des cieux ye be va do ame ƒe nɔnɔme et il a pris le corps des humains ye be se amegbetɔ be veve ke ba te se le ŋutilã mea et il a eu à endurer les amertumes qu'endurent les hommes physiquement be yease na luʋɔwo. Afin d'endurer cela pour les âmes, Leke luʋɔawo ku ɖo telles que les âmes sont mortes, leke enya meli o ɖo telles que la parole est absente, leke agbe mele luʋɔawo si o ɖo telles que les âmes n'ont pas la vie, leke woase Mawu be nya yi ke nana woagbea meli o ɖo telles que les âmes doivent écouter la parole de vie pour avoir la vie et que cette parole n'existe pas, leke wole fu kpem le aya ɖum ɖo telles qu'elles sont en train de souffrir, leke wodze dɔ telles qu'elles sont malades. Esi eme wodo go le abɔa me Au moment où elles sont sorties du jardin, wodze nu vɔ̃ be dɔ elles sont malades du péché. Ye ame aɖeke meli kpɔ ŋusẽ ɖe nu vɔ̃ dzi ate ɖe o. Et personne n'a la puissance sur le péché pour pouvoir les sauver. Ame aɖeke mate xɔ na o. Personne ne pourra voler à leur secours. Ye minya le anyigba bliboa dzi Et bena nous savons que sur toute la terre, kplɔlawo keke wole il y a beaucoup de bergers, vɔa womete yɔ ɖe be kplɔla nyuietɔ mais aucun n'est appelé bon berger. Elabe gbɔgbɔ la ye yɔna nua be nu nyui Car c'est l'esprit qui qualifie de bien ye be nɔnɛ teƒe. Et que le bien là est Nenye be véritable. woyɔ Yesu Kristo be alẽ kplɔla nyuia Et quand on appelle Jésus-Christ le bon berger, mikpɔ agbe ke be tsɔ ɖo anyia on a vu quelle vie il a disposée. Eye meyi nyikɔ mele eme o. Et le nom n'est pas impliqué. Metsɔ nyikɔ kpo be menye kplɔla o. Et il n'a pas pris juste le titre que je suis Vɔ berger. agbea ɖe ye be kplɔla nyui nyenye nyuia fia. Mais sa vie ou bien sa conduite a reflété la bonne qualité de sa vie. Yesu tsɔ yeƒe agbe ɖe anyi tsɔ fiɔ alẽawo. Jésus a disposé sa vie pour montrer un exemple pour les brebis To eƒe nya me. À travers sa parole. Agbe nyui ke Yesu Kristo tsɔ va to eƒe nya me. La bonne conduite que Jésus a amenée à travers sa parole Be yeatsɔ fiɔ alẽawo. Afin de la montrer aux brebis. Elabena Parce que ekpɔ leke wole aya ɖum ɖo. Il voit comme une fois elles sont en train de souffrir. Ekpɔ leke yi ke agbe mele woa si o. Et il constate comment est-ce qu'elles n'ont pas la vie. Vɔ Yesu nye agbe va na wo. Mais Jésus est la vie qui leur Be est yeagblɔ parvenue agbe ƒe nya. Pour leur prêcher de la parole Ne de vie woakpɔ agbe. Afin qu'elle ait la vie. Ne ekɔ agbe wò ɖe anyi na ame ɖea. Quand tu donnes ta vie pour quelqu'un, Na to dzo me. tu vas traverser les flammes, Na to ŋdza tu me. vas traverser les Na épines, to tɔwo tu me. vas traverser les fleuves, Abe ame ma ƒe agbe ne do. Afin que la vie de cette personne plutôt paraisse. Yesu Kristo mekpɔ mí abe nu nyuie nene hafi va o. Jésus ne nous a pas vus en étant de bonnes choses avant de venir. Enu nyinyɔ ɖeɖe míenye. Nous ne sommes que des pourritures. Mí le Satana be asi me. Nous étions dans la main du Mí le Satan. vɔ̃ɖitɔa be asi me. Nous étions dans la main du malin. Mí le blabla te. Nous étions dans les liens. Mí le ku ƒe baliwo me. Nous étions dans la vallée de la mort. Mí le viviti me. Nous étions dans les ténèbres. Ke míabe luʋɔ mate kpɔ ɖeɖe Et o. jamais nos âmes ne pourront être sauvées. Eye ŋuti Yesu Kristo va C'est ɖo. pour cela que Jésus-Christ est venu. Ne wose be kplɔla kɔ eƒe agbe ɖe anyi kplɔla nyuie be agbea eɖoe anyia. Et quand on apprend que le bon berger a donné sa vie, Eɖoe anyi ɖe taɖedzinu nyuie ɖe dzi ye. il a donné pour un objectif bien précis. Bon, Yesu Kristo be agbe be kɔ ɖo anyia eɖoe anyi ɖe taɖodzinu ŋuti menye be eɖoe anyi ɖe yakagbenɔnɔ dzi o. Jésus-Christ a donné sa vie pour un bon projet, non pas pour une vie de désordre. Ame ke yɔ eɖokui egbe be kplɔla nyuie. Qui s'appelle aujourd'hui, qui se donne le titre de bon berger. Ame ke ye míeyɔ mía ɖokuiwo be míenye kplɔla nyuie le. Et en quoi on se dit bon berger? Nu ka me woate kpɔe le? En quoi on pourra détecter ce bon berger en nous? Ne meyɔ ɖokuinye le zã me be menye kplɔla ye me ɖeɖe woakpɔe lea. Si je me donne juste le titre cette nuit, je suis un bon berger, c'est en cela qu'on va retrouver Ne cela. meɖo ha ye me woakpɔe lea. Quand j'ai mis en place une église, c'est en cela qu'on va détecter que je suis bon berger. Ne meƒo ƒu amewo ye meyɔna wo be wonye fidèle nye wonye fidèle nya ye me woakpɔe lea. Si je rassemble des gens que j'appelle mes fidèles, est-ce que c'est en cela qu'on va détecter que je suis un bon berger? Alo ne menye ŋutsua ye me woakpɔe lea. Ou bien quand je suis un homme, c'est en cela qu'on Ne saura que menye je suis un nyɔnua bon ye berger. woakplɔ kplɔla nyuie le na Ou ma. bien quand je suis une femme, c'est en ce moment qu'on va dire que je suis un bon berger. Kplɔla nyuia Le bon berger, edeme woakpɔe le. C'est à travers la qualité du caractère. Elabe nu yiwo keke me mi zena le le gota. Parce que dans l'apparence, ce en quoi on est visible, Ezena na míawo ŋutɔ kudo amegbetɔwo. C'est visible juste pour nous-mêmes et pour les hommes. Elabe amegbetɔ ɖeke mate ge ɖe mía me akpɔ mía Parce me. que personne ne peut entrer dedans de nous voir notre dedans. Vɔ nu ye ne le mía mea. Mais ce qui est à l'intérieur de Ezena nous, na Mawu. c'est visible à Dieu. Mawu ye kpɔnɛ. C'est Dieu qui le voit. Ye ŋuti Mawu la te yɔ ame be kplɔla nyuie. Voilà pourquoi c'est Dieu seul qui est en mesure de qualifier quelqu'un de bon berger. Ye nane te woyɔ Yesu Kristo alo Yesu Kristo gblɔ be nye alẽkplɔla nyuietɔa mate flu mi o. Et c'est pourquoi si Jésus dit qu'il est le bon berger, il ne pourra pas nous tromper. Míkpɔ agbe yiwo be kɔ ɖe anyi. Nous avons vu quelle qualité de vie il donne, il montre, Bena yeate dzra yeƒe alẽawo ɖo. Afin de prendre soin de ses brebis, Yeakpe fu ɖe woata. Souffrir pour elles, Womgba zu nuɖuɖu kple nunono na ye o. Et qu'elle ne soit pas pour lui du manger, du boire. Wobe kɔ eƒe agbe ɖe anyi. On dit qu'il a donné sa vie. Vɔ ne wolé ŋku ɖe míaƒe alẽkplɔla yiwo míenye egbe ŋutia. Mais si on observe le fait que nous sommes des bergers aujourd'hui, Alẽawo zu nuɖuɖu kple nunono na mí. Et les brebis sont pour nous notre poids, du manger, du boire. Mi mete le nɔ agbe yi ke aɖe wo. Nous ne menons pas la vie qui pourra les sauver. Enya yi na ɖe woa meli o. Il n'y a pas la parole qui pourra les sauver. Ena be wotrɔ zu nuɖuɖu na mí. Voilà pourquoi elles sont devenues pour nous une proie. Vɔ fi yi wole zu nuɖuɖu na mí Mais lea. au moment elles sont des proies pour nous, Mía ŋutɔ míanɔ yɔ mía ɖokuiwo be míenye alẽkplɔla nyui. Nous-mêmes on va se dire qu'on est un bon berger. Amewo tsã la nɔ yɔ mí nenea. Les gens aussi peuvent nous appeler de cette Vɔ façon. Yesu Kristo la yɔ mí be agbatedɔwɔlawo. Mais Jésus-Christ va nous appeler des mercenaires. Elabe agbatedɔwɔla. Parce que le mercenaire, Wobe alẽa menye ya ŋutɔ tɔ on o. dit la brebis ne lui appartient pas. Ekpɔna nu ɖe kpekpe ke ne gbana edzona le egbɔ. Et devant n'importe quoi qui arrive, fuit. Efukpekpe yi ko na va esina dzona. Devant les difficultés, il doit fuir. Ye le dzɔ le anyigba ya dzi C'est egbe. ce qui se passe sur cette terre aujourd'hui. Luʋɔ be fukpekpe ame ɖeke mele lɔ̃ be yeayɔ luʋɔ be nyikɔ ne yeahlɔ̃ ne yeadi luʋɔ ne yeakpɔ. Personne ne veut endurer les souffrances qu'on doit endurer afin de chercher une âme et la trouver, la ramener au bercail. Enya yi na ɖe ame le viviti mea ame ɖeke mele dzi o. Personne ne veut la parole qui peut sauver des ténèbres. Elabe kekeli be nya ye la dɔ ame to le viviti me. Parce que c'est la parole de lumière qui doit délivrer des ténèbres. Gake ebe tsɔ kekelia va ame sia ame lé fui. Or, il est dit qu'il a amené la lumière, tout le monde l'a haï. Elabe míabe dɔwɔnawo vɔ̃ɖi. Parce que nos œuvres sont mauvaises. Agbatedɔwɔlawo ƒe dɔwɔnawo vɔ̃ɖi. Les œuvres des mercenaires sont mauvaises. Ye na mía agbatedɔwɔlawo mi mele dzi be kekeli ne si le anyigba bliboa dzi na alẽawo ne woate kpɔ agbe o. Voilà pourquoi nous, les mercenaires, nous ne voulons pas que la lumière luise sur toute la terre afin que les brebis soient sauvées. Vɔ le ŋutilã mea. Mais dans l'apparence, charnellement, Kpɔ mi nye kpɔɖeŋuwo. Nous sommes des modèles Be alẽkplɔla nyui. Comme des bons bergers. Elabe Yesu Kristo be alẽkplɔla nyui ke be nyi be míaɖia. Parce que le bon berger qu'est Jésus-Christ, et il veut qu'on le ressemble Ye míetsɔ nyikɔ ma. Et qu'on a pris ce titre. Yesu be nyikɔa kpo mi le yɔ. On a pris juste le titre de Jésus-Christ Be alẽkplɔla nyui. Que le bon berger. Vɔ le míawo ŋutɔ be dzɔdzɔme nua. Mais de par notre nature, Agbatedɔwɔla míenye. Nous sommes des mercenaires. Elabe ne wolé ŋku ɖe mía ŋutia. Parce que quand on nous observe, Míabe kplɔla nyenyea enu yi le do tso mea ele gblẽ luʋɔawo. Le fait que nous sommes des bergers, ce qui en sort détruit les âmes. Elabe Biblia na mi nya nyui ɖe be nu yi doa tso ame mea eye ƒoa ɖi ame eye gblẽna ame. La Bible nous fait savoir très bien que c'est ce qui sort de l'intérieur, du dedans de l'homme, c'est ce qui suit l'homme, c'est ce qui détruit l'homme. Ye na nu yi le do tso mía mea. Voilà pourquoi ce qui sort de nous, Ne nu baɖa ya le gblẽ si alẽawo. C'est du mauvais, ça détruit les brebis. Elabe ame aɖeke mate ke mía ŋuti nenye be mítsɔ míabe awuwo do mítsɔ kplɔla be awuwo do alo dzesi yiwo mi dena le kɔmewo kɔla yiwo mi blana kple atsɔ yiwo mi ɖona womate nya gbe ɖe kpɔ bena mi nye gbatedɔwɔla o. Car de par notre habillement, notre titre, de par nos cravates, de par nos accoutrements, nos costumes avec des symboles qui montrent que nous sommes des bergers, personne ne pourra savoir ce que nous sommes véritablement à l'intérieur. Egbea alẽ geɖewo mi gblẽ wo ɖi. Aujourd'hui, bon nombre de brebis on a abandonné. Le Mawu nya yi ke nya nyui yi ke wohe va womele si o. Du fait que la bonne nouvelle, l'évangile qui a amené les âmes ou bien les brebis ne l'écoutent pas. Agbatedɔwɔlawo be nya ko wole se. Ils n'écoutent que la parole des mercenaires. Agbatedɔwɔla be nya yawo agbatedɔwɔla Biblia na mi nya be mekɔ eƒe agbe ɖe anyi o. Oui, à ce qui concerne le mercenaire, la Bible nous informe que il ne dispose pas sa vie, il ne donne pas sa vie. Alẽkplɔla nyui kɔ eƒe agbe ɖe anyi. Le bon berger donne sa vie. Medina nu bu tso alẽawo Il ne gbɔ. cherche pas autre chose de la part des brebis, Vɔa ewɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Mais il accomplit la volonté de Dieu. Ye na ke Yesu Kristo kple eƒe nusrɔ̃lawo le yia. C'est ce qui fait que quand Jésus-Christ s'en allait avec ses disciples, Wobe Rabi míadi nuɖuɖu ɖe nɔ na ɖu. Et il disait à Jésus, Rabbi, nous allons te chercher à manger. Vɔa ebe wokpɔ Yesu melɔ̃. Jésus n'a pas accepté. Wogblɔ be ame ɖe nɛ nu be ɖua. Mais il se demandait est-ce que quelqu'un lui a donné à manger. Yesu be yebe nuɖuɖue nyi bena. Jésus dit, ma nourriture, c'est quoi? Ya ya wɔ etɔ ƒe lɔlɔ̃nu ye yeawu eƒe dɔwɔwɔwo nu. C'est de faire la volonté de son Père, d'accomplir ses œuvres. Edɔ kawo be ne va wɔ na alẽawo? Quelle est l'œuvre assignée à lui pour les Wobe ne va kɔ brebis? Eƒe agbe ɖe anyi. On lui a demandé de donner sa vie, Ne va di wo to nyateƒe me. Qu'il puisse venir les chercher à travers Ne la va vérité, tu kawo le nyateƒe me. Qu'il les délivre par la vérité, Ne va yɔ dɔwo le nyateƒe me. Qu'il les guérisse par la vérité, Ne va ta mɔ na wo le nyateƒe me. Qu'il leur trace le chemin par la Ne vérité, va lé wo tsi tsitre le nyateƒe me. Qu'il les relève dans la vérité. Egbea mi eh, agbatedɔwɔlawo kpa nu ya hati le wɔ. Aujourd'hui, les mercenaires inventent de tels genres de choses, ils imitent la même chose. Eye woɖena gbeƒã na alẽawo. Et ils proclament aux brebis, Menye le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me o. Non pas dans la volonté de Dieu, Le woa ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu me. Mais dans leur propre volonté. Kple alẽawo ƒe dzidzi nu. Et selon aussi les désirs des Vɔ Yesu brebis. ya be le ye tɔ ƒe lɔlɔ̃nu Mais me. Jésus lui dit, c'est dans la volonté de son Père, Ne yeawu enu le. Afin de l'accomplir. Vɔ agbatedɔwɔlawo le woƒe lɔlɔ̃nu kple eh, alẽawo ƒe dzidzi nu ye woawo wɔna woƒe dɔ le. Pour les mercenaires, ils accomplissent ceci selon leur propre volonté, selon le désir des brebis. Ye gɔme nye be na amea be mele dzi nu ya ke ye numa mele wo si wo ŋkpɔ dze nu o tsã wowɔna woƒe akpasesẽnuwo abe eh, numa mate wɔe na wo. Oui, comment ça se passe quand les gens disent que je suis dans ce besoin, même que eux-mêmes, ces mercenaires n'ont pas la capacité de produire ce qu'ils cherchent. Alors ils se disent, oui, nous allons faire selon votre désir. Abe yewoawɔ woƒe dzidzi na Ils wo. veulent accomplir leur désir à eux. Le kpɔɖeŋu yiwo keke mi le kpɔ le anyigba ya dzi egbe ɖe. Par exemple, tout ce que nous voyons sur cette terre aujourd'hui, Míagblɔ be alẽkplɔla nyuie be dɔdeasiwoe mɔ míele wɔa. Est-ce que nous pourrons dire que nous sommes en train d'accomplir les œuvres du bon berger? Pastor míato nya amewo. Et les pasteurs, disons-nous la vérité. E- e, alẽkplɔla nyuie be dɔdeasie ma mi le wɔa. Est-ce que là, nous sommes en train d'accomplir les œuvres du bon berger? Eyi ya metrɔ nya le nume na mia. Est-ce que les temps n'ont pas changé les propos dans nos bouches? Alẽwo metrɔ zu nuɖuɖua. Est-ce que les brebis ne sont pas des proies pour nous? Eye mi trɔ zu agbatedɔwɔla. Et nous sommes là des mercenaires. Nenye alẽkplɔla nyuie ke Yesu Kristo nye be gbɔgbɔ meli kpli mi o megba le mía mo ɖe ɖe míanɔ gblɔ be alẽkplɔla nyuietɔ ye míenyea. Si l'esprit du bon berger qui est Jésus-Christ n'est pas en nous, si cet esprit n'est pas en nous, est-ce qu'on pourra encore dire que nous sommes de bons bergers? Leke ne dze gɔmea ye dzie ma ne le yia. Tel que tu as commencé, tu poursuis ton chemin. Metrɔ wò nya. De la même façon, n'as-tu pas changé ta parole? Metrɔ wò gbedodoɖa wa. N'as-tu pas changé tes prières? Metrɔ wò nufiame wa. N'as-tu pas changé tes enseignements? Metrɔ wò tsɔtsiawɔwɔ. N'as-tu pas changé de la façon dont tu mènes ton culte? Enyabu meva nu me na wa. N'as-tu pas d'autres propos dans ta bouche? Gbeƒãɖela nyabu meva nu me na wa. Évangile, n'as-tu pas d'autres propos dans ta bouche? Apostolo nyabu meva nu me na Apôtre, wa. n'as-tu pas d'autres propos dans ta bouche? Prophète nyabuwo mele asiwò wa. Prophète, n'as-tu pas d'autres propos? Ɖe ne te le ge ɖe nya be dzɔtsoƒe le ɖe nya gɔmea. Est-ce que tu vas à la source de la parole pour expliquer la parole? Menye prophète egbea mi be ye le ta ye xɔ klikakeke de se le wobe dzesi ŋkunuwɔwɔ vovovo alakpatɔwo mea. Aujourd'hui, on se dit que c'est les prophètes qui sont à la tête dans le monde entier à travers leurs faux signes, leurs fausses prophéties. Agbatedɔwɔlawoe ma ye. Et voilà les mercenaires. Malẽkplɔla mi nye o Nous ɖe. ne sommes pas des bergers, Agbatedɔwɔla mi nye. Nous sommes des mercenaires. Fi ka Yesu le amati lẽ na amewo le. Où est-ce que Jésus donne de l'eau de tisane aux gens? Il se Fi lave ka be avec. le xɔ ga le hafi le do gbe ɖa. D'où est-ce qu'il prend de l'argent avant de prier? Fi ka be kpɔ luʋɔawo le wole kpe fu wole viviti me le ʋe globo me vɔ be wla kekelia do gbatsɔ viviti be nuwo le wɔ na wo. Où est-ce que Jésus-Christ a trouvé les âmes enfouies dans des fosses profondes? Mais là, il leur cache la lumière. Au moment où ils sont dans les ténèbres, enfouis dans les fosses, il leur cache la lumière et il les enfonce encore davantage dans les ténèbres. Menye prophète. kɔa evɔa. Et je suis prouvé, ça s'arrête là. Hunɔ agbatedɔwɔla míenye. Oui, plutôt nous sommes des charlatans et des mercenaires. Akpakumu hafi ka mi do go wo tso. D'où est-ce Hafi le nyi profeta. D'où est-ce qu'on trouve ces calebasses avant de devenir des prophètes? Ye gbe mi tsɔ vovototo de nuwo me. Emawu ƒe nya yi ke ne va wobe ɖe wo ne tsɔ dzi luʋɔwo ne kpɔ mi kɔ miabe agbe ɖe anyi miakpe fu ɖe luʋɔwo ta egbe mea míawo ŋutɔ be dedienɔnɔ ye míele dzi. Oui, et où est-ce qu'on a mis la parole de Dieu? Et aujourd'hui, les âmes sont laissées pour compte, les brebis sont laissées pour compte. Et nous courons pour notre propre sécurité. On a abandonné les âmes à la merci de tout. Mi be míenye nufialawo. On se dit qu'on est enseignant, Le docteur. yiyia kple mía ɖokui si. Et en ce temps, et on veut être autonome. Menye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu o. Non pas la volonté de Dieu. Ewɔe bena. Ce qui fait que agbatedɔwɔwɔ ya va bɔ ɖe anyigba bliboa dzi ka ɖe xexea ƒe mlɔenu. L'œuvre de mercenaire là s'est étendue d'ici jusqu'aux extrémités de la terre. Abe aleke Biblia gblɔ be ne ebe gbɔgbɔ tsã va ɖe, ela va míawo míaɖe gbeƒã le Jerusalem, Yudea, Samaria yi ɖe xexea ƒe mlɔenua, neneke agbatedɔwɔla yawo tsã be agbenɔnɔ vɔ̃ɖi ene le woa mea, le gbeƒã ɖem le yi ɖe xexea ƒe mlɔenue ma. Tel que Dieu dit que lorsque son esprit sera là, alors on va prêcher l'évangile de Jérusalem en Judée, de la Samarie jusqu'aux extrémités de la terre. Aujourd'hui, l'esprit de mercenaire là aussi agit dans tous les sens jusqu'aux extrémités de la terre. Ena be amegãxiwo le gblẽ alẽwo ƒe dome. Ce qui fait que les chacals ne font que détruire les Gbɔgbɔ yiwo gbɔ mi dzo le agbɔgbɔmɔ trɔ va tso mi. Et les démons qu'on avait quittés, ces démons nous rattrapent. Tɔgbi kɔnu yiwo gbɔ mi dzo le miabe luʋɔwo gblẽ, Yesu va dzidzɔ mi be ɖe miakpɔ ɖeɖea, azɔa tɔgbi kɔnu mɔ keke wotrɔ va tso mi, va lé mi, trɔ va bla mi wu tsãtɔ. Et les cérémonies traditionnelles, tout ce qui est ancestral, ces choses desquelles on avait quitté avant, maintenant, toutes ces choses nous rattrapent et nous ont assaillis. Et ces choses sont en train de nous détruire complètement. Enu yiwo Les choses ne wu mi, qui nous mi le avaient tués, ku me. on était dans la mort. Mi le nu vɔ̃ be baliwo me. On était dans la vallée Mi du péché. menya, mi ma te va kpɔ ɖeɖe o On la. ne pourra jamais Mi avoir ma le te salut. kpɔ amenuveve On o ne la. pourra jamais avoir la Vɔ grâce. Yesu Kristo ʋi va la. Mais Jésus l'a amené. Gake vɔa, Mais agbatedɔwɔla yawoa, et ces mercenaires, wotsɔ nyabu va tso mía nu. et ils nous ont accusés avec d'autres choses. Mi trɔ le wɔ tɔgbi kɔnu. Nous pratiquons la tradition. Mi lé be na wo le wɔ. On prend soin de ces choses. Le tsɔtsia me. Dans l'église. Mi le nu agbe ɖe nu hã. On vit conformément à ces choses Elabe également. agbe be nya meli o. Parce qu'il n'y a pas la parole de vie. Enya yi na se anɔ agbe ɖe nua meli o. La parole que tu dois écouter vit conformément, il n'y a pas cela. Alẽkplɔla nyuie meli o ɖe. Enya nyuie ke la do ye mianɔ agbe ɖe nua awɔ nu nyuie. Et le bon berger n'est pas là. Alors, quelle bonne parole pourra sortir? Nous pourrons vivre conformément à cette parole. Agbatedɔwɔla nu ye be le dzi ne gbe kpɔe kpa la dzo. Oui, ce que le mercenaire cherche, quand il le trouve, alors il s'en va. Atso du didime nu ye be le dzi la va di kpa la dzo. Il viendra de l'étranger, d'un pays lointain. Ce qu'il cherche, il le trouve, il s'en va. Atso du kpui me, ava nu ye be le dzi kpa axɔe adzo le mia gbɔ. Il vient d'à côté, d'un pays à côté. Et ce qu'il cherche, il le trouve, il s'en va avec. Mi kpɔ nu yiwo le dzɔ ɖe mia dzi ɖa. Voyez ce qui nous arrive. Ne ŋkeke tɔ̃gbea. Et le troisième jour déjà, Míayi ɖe fi ye. on va ici. Abe ŋkunu dzɔ. On dit il y a un miracle qui s'est produit là-bas. Zã ɖea míakaka. Après quelque temps, on se disperse. Amekui ɖeka mele li ke o. Aucune personne n'est affermie. Meka míate yɔ be alẽ. Qui on peut appeler brebis? Ye meke la nye kplɔla nɛ. Et qui sera son berger? Kplɔla meli o. Pas de berger. Alẽwo hã meli o. Pas de brebis également. Agbatedɔwɔlawo le. Et il n'y a que des mercenaires. Ewo bɔ. Ils sont en grand nombre. Yewo le fi alẽawo. Ils sont en train de voler les les brebis, gadowo. en train de les voler complètement. Ye hele na amegãxiwo. Et les livrant à quoi? Au chacal. Vivime ŋusẽ vɔ̃ɖiwo. Ces méchants esprits du monde Yewo ténébreux bla nu kplia. avec lesquels ils sont en alliance, Ye gbɔ woxɔ wobe ŋusẽwo lea. où ils ont eu leur puissance. Yewo le wɔ avu kple alẽawo. Ils sont en train de lutter avec les Ame ɖe brebis. kpe ŋgbate le yɔ Yesu Kristo be nyikɔ le gbɔgbɔme be alẽkplɔla nyuie o. Et personne n'évoque plus le nom de Jésus-Christ spirituellement qu'étant le bon berger. Vɔ le ŋutilã nua. Mais charnellement, Ame sia ame le gblɔ be Yesu, Tout le monde Yesu, crie. Yesu. Jésus, Jésus, Jésus. Alẽkplɔla nyuie, alẽkplɔla nyuie, alẽkplɔla Le nyuie. bon berger, le bon berger. Awo. Non, Womele kpɔe le mía me o. on ne le voit pas en nous. Mía me ye woakpɔe le. C'est en nous qu'on doit pouvoir le voir. Enubu manɔ eme ye míatsɔ nu atsɔ edzi o. Il n'y aura pas autre chose à l'intérieur et nous allons couvrir ce qui est à l'intérieur. Mi nye dzatawo, Nous sommes des lions, amegãxiwo des chacals. ye míekɔ alẽkplɔla be awu do. Et on a pris la peau ou bien les vêtements du bon berger. Tsɔ alẽvia be awu tsɔ do. On a porté l'habit de l'agneau. Eye me nene woŋlɔe ɖi o ta mate dze dzi na mi ɖa o. Et étant donné qu'il n'est pas écrit de la sorte, alors nous ne pourrons pas réussir dans ce sens longtemps. Míanɔ wɔe ɖa vɔ mate va dze dzi o. On va essayer, commencer, mais on ne pourra pas réussir dans la suite des Elabe temps. Alẽkplɔla nyuitɔ ŋutɔa etsɔ eƒe agbe ɖe anyi ye be dze si eƒe alẽwo. Car le bon berger a donné sa vie en faveur des brebis et il les connaît. Edzena si wo. Il arrive à les connaître. Ne tsɔ eƒe agbe ɖe anyi vɔ aglɔna kaka dzena si wo. Et quand il donne sa vie, alors il fait de son mieux pour les connaître. Vɔ egbea alẽ yiwo kplɔ mi la mi medze si wo o ɖe. Mais aujourd'hui, les brebis que nous dirigeons, nous n'arrivons pas à les connaître. Agbe yiwo keke nɔ alẽwo la mi mele dze si o. Et la vie ou bien la conduite que mènent les brebis, nous n'arrivons pas à connaître tout cela. Edɔ yiwo wole léa mi mele dze si dɔa o. Nous n'arrivons pas à détecter les maladies desquelles ils sont en train d'être malmenés. Nu yiwo ne hiã na woa mi mele nye o. On ne connaît pas leurs besoins. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. Nkeke nyigbe la miagado go le nukpɔmɔ ya dzi. 8 jours après, rendez-vous encore sur cette chaîne de télévision. Rien que la vérité, présentée par l'Église, la main puissante de Dieu, avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.